Hello, loite ho, nadam jing u hinam? Tuni hin 2021 kum a kirelease Cruella kiti Emma Stone in athoh comedy crime Hollywood movie hi ana sei kit tau hite. Cruella hi min aphalou dan a ana gel ji ahin, tunia atah ipi ham ti chu ihet ding u ahitai. A film kipat a chun Cruella aneo lai phat chesa thusim chu ahung kimun, amanu min tahtah chu ahileh Stella ahi. Stella sam color chu koima dang a toh kibang lou, langkhat avom, langkhat akang chu ahitan. Hiti ahijeh chun mi atamjon amanu kom hi ana nailut ji pouve. Mi tampin Stella ana vetdah lheh jongleh, anu in lungset tah le ngailu tah chun ahin kisinpi tai. Stella school ache ji teng anu in alunghanna lou dingin ana sei ji tan. Hichea kona ihetdoh theiu chu ahileh, Stella in sam color ajat chom chom anei banga chun, amanun boltheina jat chom chom jong ana nei tan ahi. Stella abang khat le mi khoh tah, mi phalou tah khat chu ahi jin, abang khat le mi hoi tah le mi pha tah khat chu ahi ji tai. Hiti ahijeh chun anun aphat louna ho chu alelhah a, school chapang dang ho toh kingailu tah a aum ding uva chun ana sei tai. Anun Stella hitia ahil vang a chun phat atamjon school chapang dang ho toh Stella ana kidel ji tauve. Stella hin loi ni ana neiyin, khat chu ahileh a uicha, khat chu ahileh class a kibahpi aloinu ahi. Stella hi atamjo a school a midang toh akidel ji jeh in, namphu a chun school a kona ahin nodoh tauve. Hiche jou chun anu in Stella chu London lang jonin ahin pui tan ahi. Stella athanopna pen chu fashion designer hi ding ahin, achena hon mun jong city lentah ahijeh chun anu koma, kalungdei kalungtup chu kasuhbulhit ding ahitai, tin ana sei tan ahi. Phat sotna kipat Stella fashion designer minthang tah khat ana hi nom ahitan. Chomkhat jouva amani nucha London agalhun hun a chun, anu phat masa a aloi ho khat koma chun agache lhon tan ahi. Amani nucha kithopi jou nante tia ahin neilut lhon na a chun, in lentah, lengte in banga chun amani nucha jong ahung lut lhon tan. Hiche in vel a chun twikhanglen ana ume, chukit jongleh hiche in chu tola patna mun sangtah khat a um chu ahitai. Amani nucha hilai mun agalhun lhon a chun Stella insung langa ahung lut louna dinga chun anun ana seipeh tan, akhi mantam tah jong chu ana opeh tan ahi. Anun adalhah jouva chun Stella in anu thusei ngailouvin gari chunga kona chun ahung kumlhan, insung langa min fashion show abol uve ti chu Stella in ahin mudoh tai. Insunga fashion show abol uve ti Stella in ahet jouva insunga ahung lutna a chun anunga uicha lentah thum chun Stella nung ahin del tauve. Uicha hon anung ahin del a abop dingu Stella in ahet phat chun pam langa ahung potdoh tan ahileh, uicha hon Stella chu bop louvin anu joh chu ana bop tauvin ahi. Uicha hon Stella anu ahin bop masang uva chu koiham khat toh kihoulim ahin, uicha hon ahin bop phat uva chun adinna a kona twikhanglen a chun akilelhan ahinkho ana beitai. Thilsoh jouse Stella in amittah a amu jouva chun, hiche ho jouse hi kei mitmo kei sei ngailou jeh ahi tin ama le ama ana kigel tan ahi. Chujouva Stella hilai muna ahin hol phat uva chun amanu jong ana jam tai. Gari sunga kona potdoh louvin kanu thusei chu ana ngai leng, tuchana hi kanu hing nalai ding ahi tin, lungnommo tah a chun Stella ana kigel tan ahi. Uicha ho chun kanung hin del hih leh kanu jong ana bop lou dingu ahi tin Stella kap pumpum a chun akigel tan. Hiche jouva chun nenpu gari khat a ana kichomlut in London lang ana jon tan ahi. Stella London agalhun a chun pasal chapang ni toh akisuto tan, amani jong in le lou neilou tobang ahi jeh hunin Stella in jong amani nung chu ana jui tai. Chomkhat jouva phat masa a pasal chapang teni aumnau mun chu ahung lhung tauvin, Stella in gena chenna amanin jong aneipoi ti ahet lhon phat chun ahin umbompi, akisinbompi lhon tan ahi. Aumbomnauva Stella chu numei chapang dang tobanga alhat thei, aum theina dinga chun sam color chom chom anei jeh in, amanin jong Stella sam color chu achom ana pe lhon tai. Mipi hon Stella sam color jat chom chom ahet theina lou ding uvin atamjon sam color chom ana kipeh jitan, phat sot tahpi jong ana che tai. Hitichun kum 10 jou ahung kimu tan ahi. Kum 10 jouva chun amaho thum jong ana len lheh jeng tauvin, hichea chun amaho loi gucha themtah, gucha kiminvo chu amaho loi ana hitauvin ahi. Amaho thumin thil aguh nauva, mi sakhao, mi bag hoa thil alahdoh ji tenguleh athip val jeh uva chun, tuchan hin athil guh ho koimachan amandoh naipon ahi. Stella in aneo lai a kipatna fashion designer ahi nom jeh a chun, von akhui teng, ama ding le khat teni dinga chun koima danga toh kibang lou, von nal tahtah chu ana khuidoh jitai. Stella in aneo lai a kipat in London gamsunga um Liberty a na ana toh nom lheh jeng tan, anu in vang hiche thu chu ana jah nom poi. Stella in hilai muna na atohna nom jeh chu ahileh, designer minthang tahtah jong hilai muna chu na atoh u ahi. Abana Stella apen nikho a chun, aumbompi aloi khat pan thilpeh kidang tah khat chu anei tan, Stella in jong avetan ahileh, Liberty a na atoh thei ding ahitai. Ahivangin amanun hilai muna chun, sohna toh mun khat ana tong tan ahi. Upai dang nei talou, Stella in Liberty insunga chun, nenlhem thing le bathroom ho, toljut thing ho a chun ana pangin agenthei lheh jeng tai. Stella in Liberty a boss pa amu ji teng, chance khat neipeuvin tia asei sei ji vang chun, Stella thusei chu ana nahsah peh poi. Nikhat Stella hilai muna chu nilhum keiya auma thil jouse asuhtheng ding ni chu ana hitan. Amanun jong na atoh jouva chun alalval behseh in, a boss pau room a ju chu ahin ladoh in ana don tan ahi. Stella in ju adonna akham val phat na chun anatoh ipi ham, athilbol ipi ham ti chu amanun jong ana hechen thei tapoi. Midang lut dinga kiphal lou, mipi ho vet dinga, milim semthu khat in designer von khat ana kivonna muna chun, Stella ju akham val phat in agalut in, hiche designer von chu ama deitah in ana khel tan, chukit jongle ama design deitah khat chu banga ana jih tan ahi. Designer von Stella in asemdoh jou, ju akham val jeh a hilai muna ana imut jeh a chun, kho ahung vah a mi tampi hilai muna chun ahung tauve. Stella thilbol ho a boss pauvin amudoh a, alunghan le aumchan ho adeilou jeh uva chun, hilai muna kona chu nodoh ding ana titai. Hitia aum laitah uva chun, London a dinga fashion designer minthang tah, Berenice kitinu hilai muna chun ahungin, milim semthu khat in von akivon Stella in ama deitah a akisemdoh design chu Berenice kitinun amu a chun alunglhai lheh jeng tan ahi. Kapen a pat in milim semthun von akivon hitia designer hoisel a kibol hi kamu kha naipoi atin, Stella chu ama noiya natong dingin ana tem tai. Chujouva Berenice in Stella kom lang chu aven, amanu hi aneo a kipat a hiti ho tobang thepna ahin neipeh ding ahi tin avel a chun ana sei kit tan ahi. Ajing nikho nilhah lang pung 5 a Stella Berenice office a agachena a chun, athilbol a design bol jouse Berenice deilam tah chu ana hitai. Achuti phat in phat jong sot lut louva, Stella chu Berenice a dinga adeilhen pen designer khat chu ana hitan ahi. Nikhat Stella in anatohna a Berenice kitinu thil mantam tah ho compartment chom khat a akikoi e ti chu ana hetai. Stella jong hilai muna natohna mun apeh u chu thanom tah le kipah tah a chun pontho tah in na ana tong tan, chukit jongle aneo a kipat a fashion designer kahi ding ati lungtup chu amolso tan ahi. Stella anun athi masanga khi ana peh chu nikhat Berenice in aki-o chu Stella in amu tan. Hiche khi chu Stella ahung jamna a, anu toh agachena hon muna chu ana khesah ahitai. Stella in Berenice koma, naki-o khi chu nanga ham tin adong tan ahile, Berenice in jong henge keiya ahi. Phat masang jep a chun mi khat in eini guh mangpeh e tin asei tai. Berenice in Stella anu gucha ahi tia asei, Stella in ajah chun athima ana lunghang lheh jeng tan ahi. Stella jong anu in apeh khi chu ama le chan ding anop kit jeh a chun, ana umbompi aloi teni koma chun agache in thil umdan ho jouse chu asei tai. Nikhat nini joule Berenice in a party um ding ahin, amanun party khohe phalouva nomtah a aman phat le, hiche khi chu lelahpeh tete ding ahi tin amaho thum in jong khi chu lelahpeh dingin plan chu ana gong tauve. Hiche party aum ni a chun Stella aloi khat CCTV umna langa chun ana che tan, aloi khat pa locker umna langa chun ana che tan ahi. Stella vang party a jao dinga chun ahung tan. Hiche party a jao ho chun avom ahilouleh akang ana kivon uvin, Stella vang amaho lah a chun achom beh ana hitan ahi. Stella in vonkang akivon chu chomkhat jouva mipi ho masanga chun akivonna tahtah chu ana vetsah tauvin, amanu asana akivon tan, midang ho sanga chun amanu anal jep tai. Stella in hitia abol jeh chu ahileh mipi ho lungthim lunggel lahmang ding ti hi ahin, Berenice kitinun amatdoh ahetdoh nalou dingin maitom khat jong ana kitom tan ahi. Berenice hi lahpeh ding atiu chu amanu in angonga aki-oh, Stella in amu a chun alung adongin agim tan. Hiche hi lahpeh dinga asol alangkhat a aloi tenin hiche hi chu aki-oh phatna um taponte ti chu Stella in jong ana hetai. Berenice masanga Cruella umchana ana um kha lou jeh a chun koi ahi ham ti Berenice in Stella chu ana hedoh pon. Hiche jeh chu ahileh Stella anu in Cruella umchan aphalou a umlou ding, Stella kitinu aphajoh a um ding ahi tia ana sei jeh chu ahitai. Party a Stella kivon dan ahoi jeh a mipi ho lungthim alahmang jeh a chun Berenice in a-otchan a-engse lheh jeng tan ahi. Party chu Berenice a ahin, ama sanga hoijo khat mipi hon amu uva ahet u Berenice vang alangkhat langa ana nom thei poi. Stella aloi khat pan Berenice nehthei nehna dinga jucha ho akoiyin ahin dom tan, amasanga chun ahin hongdoh tan ahileh Berenice in hiche amu a chun akicha in apeng tan. Amanu apenna kona chun party jong chu ana keh tan ahi. Hiche phat chu Stella in avekeiyin anu hi Berenice in aki-oh chu asahlhah peh in a-uicha umna langa chun ana lehlha tai. Stella uicha kom langa Berenice in akhi amu phat chun whistle tobang khat amut tan ahileh uicha kibang chat thum ahung tan ahi. Iga het thei ding uvin hiche uicha thum ho chu Stella anu kola ana sonlha leh Stella nung hin dal ho loi chu ana hitauve. Hiche uicha ho jeh a Stella anu ana thi ahin, abana Stella uichan akhichoi chu hiche uicha ho khat chun ana lahpeh tan ahi. Hiche uicha thum Stella in amu a chun anu ana bop ho ahi ti chu ahin hetan. Chukit jongleh hiche uicha ho kouna a whistle mutnu jong chu Berenice ahi ti jong chu kichen tah in ahin hekit tai. Chujongleh anu that chu Berenice ahi ti chu amanun jong ahin hetan ahi. Stella aumna muna ahung kile in aloi teni koma thil umdan ho jouse chu aseipeh in, Berenice kitinu chunga anu phulah a ding lung amanun jong ana gel tai. Stella aphanu umchan ajoma chu aphachom ima aumlou jeh in amanun jong Cruella kiti thil phalou bol mi toh kinana jeng nu umchan jom dinga chun amanu jong ahung kigel lha tan ahi. Stella Cruella akiso jou a chun school ana kai pompi aloinu koma chun ahung tan, hiche aloinu chu party aumna a lim kap lah a chu hung pang ahitai. Hichun Cruella in aloinu koma hiche jouva kipat thil lentah khat chu kahin bol ding ahitai tin ana seitan. Alangkhat a aloi teni chu Berenice uicha ho thum man dinga chun ana sol tan ahi. Abansin a Cruella in thil kidang tah khat sosah ding ati jeh a chun aumna mun uva fashion designer minthang tah khat chu ahin pui tai. Hiche jou chun Stella in imacha hephalou tobang a chun Berenice kitinu office a chun ahungin na atong ji tan ahi. Berenice show jat chom chom a ache ji teng, a fans ho lungthim Cruella in lahmang ding ati jeh a chun, von jat chom chom, ajat jat in akivon jin agache ji tai. Hitia Cruella in avel vel a ahin bol phat chun, Berenice a fans ho jousen ama lamkai ahin nge tauve. Achuti phat in, Berenice jong alunghangin Cruella chunga case khat bol a fine bol ding lung ana gel tan ahi. Berenice jong Cruella aloinu koma chun ahungin, Cruella hoilai a um ham tin adong tan ahileh, aloinun jong atahtah in Cruella umna chu ana hepoi. Aban show a dinga Stella in von nal tah khat sem ding ati jeh a chun, America a kona mitthah bom ho chu order abol tan, gown nal tah chu ana semdoh tan ahi. Von asep chai u chu Cruella in ana kiguhdoh khante ati jeh in, Room khat a Berenice in chabi ana kil den tai. Chujouva Stella in ahung kilen aloi teni koma, uicha imat ho avun hi kiladoh le coat nal tah khat kasemdoh ding ahi tin ana seitan ahi. Abansena show abol ding niu chu ahung lhung tan, Berenice in jong avon kikoina kot chu ahin hongdoh tan ahile, asunga konin mitthah tampi ahung lengdoh tai. Mitthah ho ahung lendoh phat chun hilai muna ana um ho akikhal thang uvin ajam cheh gam tauve. Hiche thilsoh chu Cruella in bol inge tia ana bol khat chu ahitai. Stella'n Berenice von asitpeh mitthah boh a kona mitthah ho ahung lendoh a kon chun, show a che jouse in lang ana kile gam tauve. Hiche thilsoh a chun Stella'n advantage akilah in, pam langa chun Cruella umchan ala in show ana bol tan ahi. Alangkhat a Berenice in amanu chu Stella ahi ti ahin hedoh tai. Show a Berenice in Cruella von amu a kona chun, a uicha mang thum ho chu Cruella in amat ahi ti chu ana hetan ahi. Show kichai jouva Cruella in ahung kile a chun, aloi teni Berenice amihon chena ana hen u chu amutan. Chomkhat jouva Cruella jong Berenice amihon ana hen uvin, room chu meiya ana hal tauve. Cruella ahen uva room sung meiya ahal jou uva chun, Berenice in jong a uicha thum ho chu akipuiyin hilai mun chu ana dalha tauvin ahi. Hichea kona ihet theiu chu ahile, Berenice a uicha ho Cruella in athat poi ti chu ahin, Cruella ho aumna meiyin akah lhah phatna chun ama hi athi dan a chun ana gel tauve. Ajing nikhoa Stella ahung khahdoh a chun Berenice in a ana um tan, hiche pettah a chun Berenice ami poimo tah khat in cha ahin doppeh tai. Berenice mipa chun Stella koma, nanu tahtah Berenice ahi, ama hi psycho angol thim tobang ahi jeh a, napenpen a chu kei koma thatdoh in tia ana sei ahitai. Ken vang athusei chu bol louva, soh kitahtah numei khat koma, hiche hi tah chun kana peh tha nahi tin atahtah chu Stella ana seipeh tan ahi. Napan jong athi masanga nei le gou jouse jong nang mina ajih ahitai tia ahin sei, Stella'n ajah a chun alunggel anommo lheh jeng tai. Abana Stella in abol masat pen nom chu ahile, aneo lai a kona ahin kigoppi, aloi teni chu jail a kona lahdoh ding ti hi ahi. Aloi teni chun Stella athat ne tia jail a ana koi u ahitan, chomkhat jouva Stella'n gari ahin tolin police station chu ana tatse tai. Hitichun aloi teni jail a konin ahin ladoh in, jail a ahin lahdoh jouva chun, amaho thumin jong plan khat ana gong kit tauve. A plan gon u chu Berenice in party ahin bol tengle hilai muna hung ding jouse, Cruella kivonna tobanga kivon diu, asam u jong ama a tobanga chu um ding ti hi ahi. Party aumna ding mun chu Stella aneo laiya ahin kivahnu athina mun chu ana hitai. Stella hin kivahnu hilai muna ahung na jeh chu ahile, Stella hoisel le phasel a avetsui avettup theina dinga Berenice koma chu sum thuma hung ahi. Party chu ahung kipan tan, ahung jouse chu Cruella sam color tobang le Cruella le aloi tenin von athot ho jouse uva chun ahung kivon tauvin ahi. Ahung ho jousen party a akivon u chu, Berenice in party a ahung phah nu le akivon ding uva Berenice in athot banga chun ana gel tauve. Thil umdan ho amu a kona chun Berenice in Stella ahing nalai e ti chu ana hetan. Stella kimaitopi dinga chun gonsan ana um tai. Party a hung jouse Cruella tobanga akivon jeh uva chun koi chu koi ham ti Berenice a dingin ahet ana hahsa lheh jeng tan ahi. Abansena Stella pam langa chun adingin, amasa a Berenice in achoi whistle tobang khat amuna kona chun, Berenice a uicha ho jouse chu pam langa ahung lhaidoh tauve. Hichun Stella'n Berenice koma phat chesa thilsoh ho jouse chu aseitan ahile, Berenice jong abolthun, alunggel nopmo na asah banga chun, Stella chu akoigon, noi langa chun ana sonlha tai. Hitia Stella asotlhah chu party a hung ho jousen ana mu tauvin ahi. Berenice thilbol mipi ho jousen amuna jeh chu ahile, aloi tenin pam langa hungdoh dinga mipi ho ana seiu chu ahitan. Berenice in achanu Stella atha jeh in chomkhat jouva police hon ana man tauve. Alangkhat a Stella vang anun asotlhah a chu ana thi ahipon. Avon kivonna a chu parachute ana um a, tol achuh masanga ahinkho kihuhdohna dinga parachute chu ana lha ahitai. Hitichun Stella ahinkho lhumkeiya Cruella tobanga hinkho mang dinga chun amanu jong ana kigel lhetan. Ahin kivah, anu phu alah jouva chun amanu jong alung alhai lheh jeng tai. Abana kipat a chun amanu alungdei lamtah chun hinkho amangin, film jong chu hichan hin ana kichai tan ahi. Tunia Hollywood comedy crime movie Cruella kiti 2021 kuma kirelease film nomtah isei u chu hichan hin akichai tai. Isei sung uva seikhel, seival, seilhinglel aum ahile, ana kihethem to, ana kingaidam to cheh u hitin. Thusim hung ki upload ho, ni nga ni gup alhin tengle hype bol ding ana hei pang pou hite. Hiti ho tobang thusim na ngainom ahile, subscribe bol lou lai hon subscribe ana bol u hitin, like, share, comment jong ana bol cheh u hite. Abana thusim ngaitah toh ikimuto masang uvin ana damsel sel u hitin, hiche thusim hi jingkah na ngai ahile jingkah pha, suna na ngai ahile sun pha, jana na ngai ahile mang pha.